Nyob rau yav ntuj thaum ub, muaj ib hnub txawm muaj ib khub niam txiv, nkawd tuaj mus ua teb. Khub niam txiv no mas tus poj niam nws nyuam qhuav los nyob nruab hlis, nyuam qhuav puv hlis kiag xwb tshiab tshiab. Yog li ntawd tus poj niam no cov muaj me nyuam mos li no mas yeej tsw tsw me nyuam mos, muaj muab ntxhiab me nyuam tswj mis li. Yog li ntawd hnub ntawd nkawd txawm tuaj mus ua teb. Hnub ntawd yog ib hnub uas sawv ntxov pos huab nti, ntuj mas los nag xuj xuav, yog li nkawd tuaj mus hla lub zoov. Lub zoov ntawd mas yog ib lub zoov hav nuj txeeg txias kawg nkaus li, yog lub zoov uas lawv muab cov me nyuam mos aj liab uas nyuam qhuav yug tau los yog cov uas nyuam qhuav puv hlis es tau tag sim neej coj mus zais, uas yog lawv tsis muaj dab ua qhua es lawv cia li nqa coj mus rau ntawm lub zoov ntawd xwb. Yog li ntawd hnub ntawd nkawd thiaj li tuaj mus ua teb, yog ib hnub uas pos huab nti los nag xuj xuav, ces nkawd txawm tuaj mus txog ntawm ib thaj chaw uas yog nyob pem lub luag hav zoov. Tseem muaj ib thaj uas yog zoo li hav iav los yog hav tsawb ntawd sib txuam pes daws hav nyom mas fab hnyo xwb. Ces txawm muaj ib lub suab me nyuam mos liab quaj tawg nrees tom koog hav qos dej los yog hav nyom fab hnyo ntawd tuaj. Ces leej niam thiaj li hais rau leej txiv hais tias, Koj txiv, ua cas ho muaj ib lub suab me nyuam mos liab quaj heev ua luaj li nrad ne? Xyov li thiab tiag koj niam, ua cas hav zoov nuj txeeg fab hnyo li no ho muaj ib lub suab me nyuam mos liab yuav mus quaj heev tag npaum li ntawd. Yog leej twg tuaj mus dab tsi los yog lawv coj me nyuam tuaj mus dab tsi ntawd, ua cas ho yuav quaj tag npaum li ntawd? Wb sim mus saib seb leej twg tuaj nrad los yog ua cas tus me nyuam yuav quaj heev ua luaj li nrad. Ua li mas koj niam, wb sim mus saib seb. Koj txiv, ua cas muaj ib tug me nyuam mos liab sawv txaus ntshai tag npaum li ntawd? Koj niam, ua cas pom ib tug laus li pom tus me nyuam ntawd nkaus xwb. Koj niam, ntshe yog me nyuam ab hav lawm pob koj niam. Puas yog mas koj txiv? Ua cas yuav txawv txaus ntshai tag npaum li ntawd es yuav ua cas mas? Xyov li os koj niam, wb khiav xwb os. Thaum nkawd mus pom kiag cas yog ib tug me nyuam mos liab ab hav, nkawd thiaj li khiav rov qab los mus. Yog li ntawd tus poj niam no nws yog ib tug poj niam uas coj me nyuam ces nws tsw tsw mos tsw tsw ntxhiab me nyuam li. Yog li tus me nyuam ab hav no thiaj li tau muab ib niam txiv nkawd caum. Nkawd thiaj li khiav rov qab los mus tsev. Ob, ua li cas los nws tsis khiav, ua li cas los nws tsis tawm ntawm nkawd mus li. Yog li nkawd thiaj li khiav los mus txog rau puag nram no los tus me nyuam ntawd pheej tseem caum nkawd quj qees. Nkawd los rau ib ntu nram no ces nkawd tseem tsis pom tus me nyuam lawm, tab sis tus poj niam mloog mas tus me nyuam yeej quaj tas li ho ua saw soom nyob hauv nws lub plab ces tab sis xuas saib tsis pom li. Yog li nkawd thiaj tau sib tham hais tias yuav ua li cas. Ces nkawd sib tham hais tias yog li cia nkawd mus rauv tawg, es rauv ib lub cuab tawg es mus ntxias saib tus me nyuam no nws puas kam zov lub cuab tawg ntej taws. Ces nkawd dag ntxias hais tias kom tus me nyuam ntawd nyob ntawm lub cuab tawg ntawd ntej taws, tos nkawd ib pliag es nkawd mus nrhiav taws los rauv, es nkawd mam li rov qab los tos los coj tus me nyuam ntawd. Yog li thaum nkawd tau hais li ntawd rau tus me nyuam ab mos liab ntawd tag, ces tus me nyuam ab mos liab ntawd txawm thiaj li tawm los mus nyob ntawm lub qhov cub ntawd zov lub qhov cub ntej taws. Thaum tus me nyuam ab hav no tawm los mus zov lub qhov cub ntej taws lawm, ob niam txiv ntawd nkawd thiaj li tau maj mam khiav ntawm lub qhov cub thiab tus me nyuam ab hav no tawm mus. Yog li nkawd thiaj li rau rau siab khiav lawm tsis rov qab los. Thaum no nkawd thiaj li tawm khiav tau mus ntawm tus me nyuam aj hav los yog me nyuam mos liab no mus lawm. Ces tus me nyuam aj hav los yog me nyuam mos liab no nws thiaj li nyob zov lub qhov cub no.